Hai guys, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Yusuf Ramadan. Oke, aku akan memainkan mesin kartu boboboi. Ini dia mesinnya. Tuh, aku nggak pakai koin, tapi aku pakai kartu pensitik. Ini dia mesinnya. Oke, pertama-tama kita masukin kartu pensitik. Ini kartu aku main pensitik tahun lalu ya. Kartu pensitik ya. Pensitik. Lalu kita masukin dua. Kita masukin yang ada lubang di sini. Aduh, Lubang di sini ya, lubang. Masukin. Dan kita masukin satu lagi. Oke, lalu kita putar. Sebentar ya. Lalu kita putar. Wow, udah langsung dapet. Aku dapatnya boboboi. Ini boboboi api. Boboboi tuner. Ya, boboboi tuner. Oke, kita main lagi. Oke, pertama-tama kita masukin kartu pensitik 2 seperti yang tadi ya. Salah 3. Kita masukin 2. Oke, kita udah masuk. Lalu kita putar. Ada yang botol warna merah. Maaf kalau nggak kelihatan. Lalu kita putar. Wow, sudah langsung dapet. Aku dapatnya boboboi ini. Sorry. Aku dapatnya boboboi ini ya guys. Oke, cukup sudah. Jangan lupa like, komen, sama subscribe-nya ya. Subscribe-nya. Oke, jangan lupa channel aku. Dah. Sampai jumpa di channelku. Dadah.